Aquesta pel·lícula fa 10 anys. Maria Belón, bona nit. Com bona estàs? Bona nit. D'entrada, moltes gràcies per ser avui aquí, per venir a compartir amb nosaltres la, la teva història. Uh, sé que entens el català i que tu ets de Madrid, no? Sí, soc de Madrid, però m'agrada el català. T'agrada el català? Sí. O sigui, l'has après per... Perquè m'agraden per els idiomes. M'agrada la poesia i m'agrada llegir-la amb i, teva, Hollande, amb el seu idioma i me enseñaban poesías de Miquel Martí Pol traducidas i yo decía, no, las quiero entender en catalán. Todavía estoy ahí, ando, todavía ando ahí. No, no, escolta'm. Si alguna cosa que no entens, ja m'ho sí. diràs. Maria, tu quan veus aquestes imatges, què, què sents? Pues mira, siento ahora mismo, mirándolas ahora, porque nunca sé lo que me va a pasar, ahora mismo las estaba mirando y pensaba, wow, cómo es la vida, eh? Increïble com és la vida. La vida. La vida? O sea, me llenava así com sensació de vida muy fuerte. Era per Sant Esteve, un 26 de desembre del 2004, tu estavas amb la teva família a Tailàndia de vacances. Sí. en un hotel semblant al de la pel·lícula?: Bueno, el hotel era idèntic al de la pel·ícula porque la pel·ícula se rodó en el mismo hotel. entonces era exactamente el mismo hotel, reconstruido. i pocos minutos antes, Decir, que, mans... que, los niños que había hecho una broma sobre si en el hotel nos pondrían canelones por San Esteban. Eh, no llegaron nunca los canelones. ¿Cómo comienza eso? ¿Qué va a pasar, María? Bueno, pues exactamente como lo ves en la película, ¿no? Pues es un momento en que estamos decidiendo qué hacer, eh si nos vamos y dejamos a los niños en el hotel solos o nos los llevamos, pues tenemos que hacer la lavandería. Decidimos al final, venga, va, nos pegamos un chapuzón, que hace mucho calor y ya nos vamos todos. Y bueno, te estás pegando ese chapuzón que crees que sabes lo que viene después y en ese momento viene un ruido infernal, brutal, la sensación de que la tierra se estaba abriendo, no entendíamos nada, y pasa exactamente como lo, bueno, como lo relataba Iona, ¿no? Empiezo yo a ver las palmeras caer, una cosa brutal, y detrás viene un, un muro, un muro y... Que feina, dije, pues hasta aquí llegó la función. Si tú vas pensar que se acababa todo. Yo estaba segura de que, de que, fíjate si es como absurdo, o sea, yo estaba segura de que eso era la muerte. Dije, hostia, nunca me habían dicho que la muerte era una especie de monstruo negro, ¿no? Yo estaba segura de que eso era la muerte. Y sí, fue a mirar a mis hijos, a Quique, y, y decir, hostia, ya, esto se acabó y no puedo abrazarlos más. No puedo abrazarlos más. Wow que en aquell entenc que no, que no penses en que allò és un tsunami, en que una onada gegant està venint, no saps... No tens temps de pensar en res, més que que s'acaba. no tienes tiempo y tienes tiempo. En esos momentos, en los momentos estos tan fuertes de la vida, hay, hay dos tempos. Está el tempo del cerebro que conocemos y hay otro tempo que aparece que es muy lento. Entonces, hay momentos donde no puedes pensar nada y hay momentos donde los pensamientos eh se se calman. Entonces, por un lado es me voy a morir y por otro te da tiempo de pensar en muchas cosas. Es una cosa muy difícil de explicar. Que aquella una deçat va a emportar a l'altra banda de l'hotel. Mmm. -hmm. 3 km nos arrastró más o menos tres kilómetros adentro de el del hotel. Fueron cuatro olas. Primero vino esa primera y las otras tres fueron mucho más mortíferas porque porque traían todo. Syria, ¿sí bombas, caían todo detrás, todo. Y tú en aquel momento eras consciente de lo que estaba pasando. Hay una parte, hay una parte mía que creía que era un sueño y hay una parte que decía esto es verdad, ¿no? Y todo el rato te estás como debatiendo, ¿no? Esto es verdad, no es verdad, me está pasando, no me está pasando, hasta que vi emerger la cabeza de Lucas y ahí ya dejé de debatir. Me dijeme, yo no sé si esto es verdad o no es verdad, pero tengo clarísimo mi objetivo. El meu fill. Y mi objetivo es volver a abrazar a Lucas como sea. T'apareix el... el teu fill? La cabeza de Lucas muy lejos, eh, que emergía, salía y se volvía a hundir. Y de lejos y con mucho ruido oía que me gritaba, sácame de aquí, sácame de aquí. Y dije, vamos, claro que te saco de aquí. Tu en aquests moments estaves molt mal ferida, és a dir, tenies moltes ferides. Sí. No n'eres conscient tampoc massa del que et passava pel que estaves explicant, però entenc que Consigue vas tú a la fuerza para Bueno, el ser humano es brutal, ¿eh, Ricardo. El ser humano y tiene unos mecanismos brutales. Uno de ellos es la descarga de la adrenalina, esa que busca la gente, ¿no? Tirándose de paracaídas y esto. Bueno, pues esto es una descarga que te ocurre en ese momento de verdad. Y esa adrenalina tiene mucho sentido porque te da una fuerza y una capacidad de reacción absolutamente inaudita, que va mucho más allá de tu imaginación. O sea mucho más allá de tu imaginación lo que tú puedes hacer en esos momentos y el dolor en ese momento físico en esos primeros instantes no existe ¿por qué dirías que es lo que te aguanta qué te hace aguantar pues mira por un lado la... la testarudez humana a sobrevivir que es brutal tremenda la fuerza que tienes dentro que no sabes que tienes hasta que estás ahí y luego hay un hay una emoción que, que te lleva muy allá, muy allá, que es el amor. El amor es una emoción que, bueno, que mueve el mundo, ¿no? Que mueve el mundo. Y en situaciones así de potentes, eh, yo me conecté al amor y eso me hizo, pues, hacer cosas que pensé que eran imposibles. moltes persones tenen una vida, la majoria de la tenim, atrafegada, que no donem importància a moltes coses no? i que sempre pensem que si un dia ens passa una cosa greu, ens potser ens adonarem del que és realment important o no. Mm. Tu realment ho vas sentir així? És a dir, després de tot allò que vas viure, vas dir, jo ara sé el que és realment important, sé en què vull dedicar temps, o no et va canviar tant? Mira, quan lo... te passa algo de esto, no, no hay magia, eh? No hay magia. Lo que sí hay es... Eh... Se te quita el velo, es decir... Por un tiempo, En mitad de esa devastación y de ese dolor, puedes ver lo que de qué va la vida de verdad. ¿De qué va la vida de verdad? ¿Y de qué va? Va de amar. Va de amar la vida, tal y como te viene. Tal y como te viene y lo que te viene. Lo que pasa es que luego vuelves a la vida, como dices tú, ¿no? Cotidiana y a ratitos pues está lleno de trampas, de confusiones y entonces te vas poquito a poco olvidando, ¿no? Pero yo tengo ese recordatorio, yo tengo la suerte de tener ese recordatorio. Y, y ese recordatorio a mí me obliga a regresar, a decir: ¿para qué vale la pena vivir y para qué no vale la pena vivir? Porque la vida es súper cortita, es súper cortita, ¿no? Hace zum y se va. Entonces, eh, jo, hay, que, hay que vivirla. Yo no me gusta decir la palabra aprovecharla. No sé qué es aprovecharla. Pero la vida hay que vivirla, así como nos viene. Ara tornarem al fil de la història, però és que m'interessa molt això que dius. És a dir, tu diries que d'alguna manera allò que et va passar n'estàs agraïda? Muy agradecida. Yo estoy muy agradecida. No, siempre digo lo mismo, yo no soy masoca, ¿eh? o sea, no agradecí en absoluto porque los momentos de dolor son muy fuertes, porque el shock postraumático es muy duro, porque la superación del trauma es compleja, eh, la superación del duelo, que aunque yo no perdí a nadie, pues eh, en mis espaldas están 290.000 personas, de eso yo no estoy agradecida, pero sí estoy agradecida del crecimiento postraumático que hubo después de eso y estaré agradecida cada segundo de mi vida, cada segundo de mi vida. Costa, costa d'entendre, de, de, de no? Perquè al final hauria pogut acabar molt malament, allò. Si yo te dijera, Ricard, que te regalo una poza mágica, unos polvos mágicos, con los que supieras cuál es el sentido de la vida y para qué estás vivo, ¿los tomarías? Ahora mateix, ¿no? Pues ya está. Sí. Pues a mí me vino en forma de tsunami. Entonces, no cuesta de... Para mí no me... Creo que no es difícil entenderlo, pero cuando eso te lo da la vida, del modo en que te lo dé, te tienes que agarrar a eso. No, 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 No se vale desperdiciar esos polvos mágicos. Aleshores, sí. sí. tornant a la història, tu estaves allà malferida, veus el teu fill i dius, vaig a per ell com sigui. Trobes la força per, per trobar-lo. Això, recordem, va passar a principis dels anys 2000, a Tailàndia, estava amb la vostra família tranquils, arriba un tsunami i tu arribes a 3 quilòmetres d'on estaves, en una situació molt complicada. Arribes al teu fill. Lucas, sí. I què passa a partir d'aquí? Bueno, después de que Lucas y yo conseguimos unirnos, que fue molt complicado, pues bueno, ahí Bueno, conseguimos eh aguantarnos en la resaca porque la resaca es muy muy peligrosa, todo ese océano que entró tiene que volver a salir y sale con una fuerza tremenda, te chupa de una manera bestial. Y bueno, pues cuando esa resaca pasó, pues toca empezar a tomar decisiones, ¿no? ¿Qué hacemos, a dónde vamos, cómo salimos? Eh, empiezas a descubrirte cómo estás, empieza pues, la dificultad a ver eh, el dolor aparece, la incapacidad de seguir, me doy cuenta que me estoy muriendo. y en ese momento pues vienen momentos muy importantes de mi vida donde soy consciente de que estoy en los últimos minutos de vida y que, y que tengo que conseguir que Lucas, eh, que Lucas siga adelante y de la mejor manera posible. Y bueno, es cuando escuchamos a un niño que nos pide ayuda y le digo, pues no hay duda, está clarísimo lo que tenemos que hacer, que es ir a buscarlo. Eh, lo intento engañar un poquito porque él no quería y sabía que yo estaba muy mal y le dije, aunque sea lo último que hagamos, y yo estaba segura de que iba a ser lo último que íbamos a hacer. Pero qué manera tan bonita, ¿no?, de morir, diciendo, pues ahora ya sé que estamos aquí para los demás. No estamos aquí para mirarnos el ombligo. Que en medio de aquel caos de objectes de d'aigua que torna cap al mar, Sí. hi ha algú que t'ajuda a tu? Perquè tu vas ajudar, però sabem que això no, no, no durarà gaire, perquè la situació teva era molt complicada. Hi havia algú allà? Qui més hi havia? Bueno, Lucas y yo y Daniel estuvimos solos durante mucho tiempo, oíamos gritos en los árboles, unos gritos desgarradores, espantosos, que lo peor de todo era que al cabo un ratito ya no los oíamos, y entonces ya sabías cuál había sido el destino de esa persona que pedía ayuda. hasta que aparecen dos personas de Tailandia, uno jovencito y muy fuerte y uno pues muy delgadito, gente que venía de las aldeas interiores, que iban a buscar a, pues a sus familias, que estaban trabajando en los hoteles, haciéndonos la vida fácil a los turistas, y que lo que hacían es que cada vez que veían a alguien se paraban a ayudarlo. ¿no? Y pues a mí ese señor me sacó de ahí, me arrastró tres kilómetros. por un calvario de barro y de destroce, se ocupó de mí, se empeñó, me llevó al hospital, no paró hasta que no me dejó, no paró, él no paró. Dios que es como un para ¿no? Esta persona. Sí, es mi padre, es mi padre tailandés. Padre duro, ¿eh? Muy duro como el que he tenido sí? yo aquí, sí. Sí, porque cuando yo me rendía, que de vez en cuando me rendía, eh me pegaba cachetones. Me pegaba cachetones, pero físicamente me pegaba cachetones. Sí, me golpeaba y me, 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 me hacía así para que mirara a Lucas y me decía, ¿quién que no hay? ¿no? Entonces me, me obligaba a mirar a Lucas y estaban muy bien esos cachetones porque lo que me estaban diciendo es, ¿tú qué te crees, que estás aquí para ti? Tú no estás aquí para ti, estás aquí para el, para el otro, ¿no? D'això n'has parlat tu per això amb el Lucas? N'heu tornat a parlar molt d'això? Sí, sí. sí, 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 sí porque, clar, el Lucas clar. quants tenia? Lucas tenia 10 anys. Sí, això és un trauma per ell brutal. Bueno, ha sido tal trauma, tal trauma, que se ha convertido en médico de cuidados intensivos. Wow. <laughs> aplaudim, aplaudim. Wow. Sí, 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 fue duro. Fue, sí, porque tengo la sensación, él, de tornar de alguna manera a eso que le ha pasado. Sí, sí, Lucas ya tenía un poquito la vocación definida, pero en aquella habitación pequeñita donde yo le decía, ayúdame, búscame antibióticos, y me decía, no entiendo nada, está todo en tailandés. Yo le oía gritar, esto no me vuelve a pasar, esto no me vuelve a pasar. Y hasta el día de hoy, que no le vuelve a pasar, que ahí está todo el día, pasó la pandemia entera en cuidados intensivos, eh, sí, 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 está, está realmente traumado. Que és vida, és que és Entenc que cadascú ha viscut el seu procés, és sí. a dir, tu has fet un procés i tu t'agrada explicar això perquè també és una manera de tu de, suposo, recordar-ho, reafirmar-te en aquest missatge que dones tan positiu de la vida. No, jo no lo hablo porque me, a mí me guste. No, no lo hablo porque a mí me guste o me deje de gustar, eh? Lo hablo porque si alguien me llama, como tú me has invitado, pues siento que es una responsabilidad. Es la responsabilidad que a mí la vida me ha dado i tal qual la, la tomo. No perquè no sea mi vocación, però Sí. Si puedo servir para que una persona pueda vivir un poquito mejor, abrir un poquito los ojos, pues pues para eso estoy aquí y si a alguien le aburre, pues que apague la tele. ¿A qué dirías que le ha costat més a la família? Cada quien ha tenido su proceso. Cada quien ha tenido su proceso complejo y difícil. Eh Los procesos de sanación han sido distintos. Yo te puedo hablar del mío. Yo te puedo hablar del mío y no te quisiera hablar de otros. Para mí no ha sido fácil, para mí no ha sido fácil y a la vez ha sido un proceso muy bonito, muy bonito el de, el de sanarte de un trauma eh, sin entender muchas veces lo que te está pasando, sin saber por dónde tirar, sin saber dónde buscar ayuda. Eh, ha sido muy desesperante muchas veces, pero, pero ya que estoy al final del, del túnel, quiero dedicar el resto de mi vida para echar una mano a la gente que, que está ahí, que está en ese momento de decir... No sé para dónde tirar, no sé cómo hacerlo... Porque si tocas momentos de mucha desesperación, si tocas fondos muy oscuros, y no se vale que no haya alguien ahí que te pueda echar una mano. Tot això que has viscut, o que vas viure tota aquesta història que ens explicaves, és horrorosa. I la vius amb dolor, amb confusió... Però entenc que hi ha un moment que és quan et retrobes amb tota la família que ha de canviar absolutament tot. Bueno, no sé si això et va donar una força de cop. Jo, a ver, en la, en la película sale y es literal. Yo cuando los vi a todos le pregunté a Quique, "Estoy muerta, ¿no?" O sea, es lo que le pregunté. Y además pensé, "Hostia, yo que no creía en el cielo y en el infierno y tal, digo, debo estar en el purgatorio o en el cielo." Y mira lo que pensé. Digo, "Hostia, podían haberlos bañado un poco a mis hijos." O sea, es literal lo que yo pensé. Imagínate. En ese momento, lo que yo hice fue despedirme de Quique, decir ya no puedo más. Ahora sí, ya se me acabaron las fuerzas. Fue una gozada saber que Quique estaba vivo para cuidar a los niños y le dije hasta aquí llegué, no puedo más. Y él me contestó pelicularmente, yo no he venido hasta aquí para esto. La película ya se estaba escribiendo. ¿Y te va a costar tornar al mar? A toda la familia nos costó, hay que, yo creo que hay que darse un tiempo de reconciliación con ese espacio que ha sido un, un espacio traumático para ti, pero Tailandia nos invitó a todas las víctimas un año después a hacer un ritual allí. Nosotros no pudimos viajar porque por temas médicos no podíamos viajar algunos miembros de la familia y entonces decidimos hacer un ritual en el mar, aquí en Cataluña, en, en una playa que aquí que yo queremos muchísimo, que habíamos ido mucho tiempo. Y dijimos, pues si el mar es el mismo, ¿qué más da? ¿no? Y entonces volvimos al mar justo un año después, un 26 de diciembre, a las 10 menos cuarto de la mañana, volvimos a tocar el mar, los cinco. Clar, tota aquesta història tu la vius, la viviu vosaltres, i arriba un dia que es fa una pel·lícula. I en això hi ha una persona que és important, que és Gemma Nierga. Sí. Senyors i senyors, Gemma Nierga! Bueno, com estàs, Gemma? El que han fet perquè no ens trobéssim, eh, Maria? Sí, sí, hem hagut, hem hagut inventar un passadís... Ha habido un passadís... moment que subies per una escalera i jo baixava per la del lado. Semblava una pel·lícula. I jo veia la xaqueta i que no me vea. Sí, sí, bueno, lo hemos conseguido. No, no, me han enganyado, me han engan... No, mejor vamos por aquí, por allá. I bueno, sí. por donde queráis. Això de TV3 no s'entén, no? És a dir, això, aquests passadissos i tot. Que són tan tu? estranys. Eh... Què tal, Maria? Muy bien, muy, muy contenta. Que no ho ha dit, però a la platja on es van banyar per primera vegada, van tocar el mar una altra vegada, és la platja de Sant Feliu de Guíxols. Deixa'm-ho dir perquè és el poble de la meva mare, és on viu el meu pare, i l'altre dia sí. li vaig enviar una foto des del balcó del meu pare, i vaig dir, mira, Maria, el mar. El mar. De Sant Feliu. I ahí vi el sitio exacto. Donde... Sí, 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 sí. des de la foto se sí, veia... En aquella dije, platja. Aquí. Sí. Aquí. Bé, però això no és el que us uneix a vosaltres. És a dir, sí. hi havia un dia que la Gemma estava entrevistant a Luz Casal, per la ràdio, Mira, aquesta era l'entrevista, ara la sentireu. Lluz. buenas tardes. Gemma. Què tal, guapa? Això era a la cadena pues SER. Bien. Que te digan a ti, bien. Guapa, guapa. Eso quiero que me digas. Mentre sonava sí, sí, aquesta entrevista, guapa, guapa. Es, es va produir, atenció, eh, aquest moment. Sí. I lo tenía un poco afro. María, de Barcelona, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Hola, María, ¿por qué ha llamado? Bueno, yo le quería comentar a Luz que, bueno, eh, por supuesto, no ni que le diga, ¿no?, que me fascina su música Eh, justo estaba hablando ella ahora ¿no?, de que eh, le emociona escuchar eh, que hay gente que, que, que no que la escucha y no es su idioma. Y yo le quería contar una anécdota bonita y es que bueno, yo pasé por una situación complicada también, no de cáncer, pero bueno, eh, estuve en el tsunami en Tailandia y quedé muy mal herida y tuve 15 intervenciones y pasé por mucho dolor y la única manera de superar el dolor era con la música. Y cuando me hacían las curas, yo ponía mi música preferida y, bueno, le quería contar a Luz que ella ella estaba entre ellas. Y sí. las, a, las enfermeras de Singapur, bueno, pues ya empezaron a curiosear, ¿no? Bueno, ¿y qué escuchas y qué dice? Y yo le hacía de traductora, ¿no? Entonces, bueno, pues eh, había una enfermera india en concreto que era muy linda y me decía, oye, un día. eh, tengo que ir a un concierto de Luz Casal, ¿eh? porque es fantástica. Eh, y bueno, pues que lo sepas, que si un día vas por Singapur tienes unas cuantas fans. Muchas gracias, María. Wow. Wow. Es que... Yo... claro... És que jo crec que jo no havia tornat a sentir això mai més. No, jo tampoc, mai. mai. Jo no havia tornat a sentir aquest moment en què la Maria Belón va trucar, va dir això, Sí. Y sí. llavors el nostre És más, jo discutia contigo porque quan me llamasteis de la productora de la ràdio me decíais: no és es que com has estat en el tsunami i jo te decía si jo nunca lo dije i ahora doy fe que sí lo dije. Claro. Sí, fe que cas ha produït, després de trucada la Gemma va dir, aquí hay una història que vingui a la ràdio a explicar-me. Eh, no? uh, sí, exacte. És a dir, gràcies a un productor que és Livan Díez, que és un gran productor i és el que va apuntar Maria Belón Tsunami. I un dia, per Sant Esteve, van voler gravar una entrevista i vam dir, "Truquem a la Maria Belón." I jo, Maria, no te lo dit dicho nunca, però digo, "Però serà, serà britat, no?" I diu al Ivan, "Li faré quatre preguntes trampa per veure si és verdad, perquè jo di." Bueno, els que no sou d'aquest la ràdio, tu saps rigar sí, sí. que a vegades destruigues a la gent. Oi, bueno, no me eh? perdons. Va destrucó el solar de fent veus, eh? No, vull dir, jo vull dir que... no, però en aquell moment vam dir, home eh, Serà veritat, el va dir la Maria Belón? Ara és la Maria Belón famosa, però aquell moment era un nom a una llibreta. Maria Belón, parèntesis, tsunami. Sí, la que va trucar, que va dir que havia estat un tsunami. I l'Ivan li va fer com quatre preguntes, però seguro... Però quin any? A on? Què va passar? I la Maria va venir al programa, eh, Maria? I en allà vam tenir... Me dijiste cinco minutos de entrevista. Digo, venga, va, cinco minutos porque esto no le interesa a nadie. Venga, va, tu dijiste, bueno, no se sabe, no se sabe. La Maria no volia venir la Maria li va dir a l'Ivan, no, jo no vull, Ivan. I l'Ivan li va dir, hombre, ajudaràs a otra gente con tu testimonio. Bueno, va, cinco minutos. Os lo cuento en cinco minutos. Sí, y en los cinco minutos se alargaron un poquito. Sí. No, és una entrevista que es pot recuperar, eh? que, que és, que és una delícia de, conversa, perquè és la primera vegada que ho expliques pública. Sí, sí. I té aquest valor. No? Sí. No? Allà la Maria explica exactament lo imposible expliques la película, el libro, la hoja, la pelota, sí, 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 todo, i llavors la productora del J, la Belena Tienza, estava escoltant, estava entrant a un parking para esposa plorar i truquen al J i li diu, "J, ja tengo nuestra próxima película?" Sí. La Leyona va fer la película per aquesta casualitat de la vida que tu vas deixar a tsunami en una trucada. Sí, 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 perquè Belena Tienza està escuchando el programa de Gemma Erga en el coche, como todos. Y porque tú llamas, porque está Luz Casal, sí. y sueltas, yo soy es que, que yo María, yo no entiendo cómo en ese momento yo no repregunté. Qué mala periodista Ricardo. No, porque, yo porque yo no le no, bueno no, voy, no yo, yo juraba yo... Que... que no lo había dicho, que lo No, perquè... sí. tú estás Luz Casal. Clar. Sí, que tú el tsunami, ah, bueno, el tsunami. Yo, imaginas allá y ¿qué qué ha dit? ¿No? Pues però, però, sí, sí va. aquí? Yo vaig dir, "Pero yo... aquesta dona sí, sí. ha dit, Soy superviviente del tsunami." Sí, sí, ho ha dit, ho ha dit Sabou, hem apuntat. Y y sí, sí. mira, Y de ahí sale una peli, una peli de, de Bayona. Sí, sí. Es que la vida es así, ¿eh? Una gran película, ¿eh? Sí. ¿Yo qué quieres que te diga? Yo no soy objetiva, ¿eh? Pero te podría no agradar. Eh, podía, pero en ni un solo segundo pensé que esa película a mí no me iba a gustar. En, o sea, no hubo un segundo, porque había gente que me lo hacía a ver, ¿no? O sea, pero ¿estás segura? Igual... No, no, yo le voy a decir, es que, es que va a ser espectacular. O sea, yo me puse a trabajar con ellos, pero así dándolo todo, y en ningún momento lo dudé. En ningún momento. No, no, no sé. son pensamientos que no me pasaban. L'altre dia es va fer una projecció al cinema Aribau de la pel·lícula i va ser molt interessant el que va dir la Maria perquè va, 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 va alçar la mà a una tieta del J. Bayona i li va dir, he vist la pel·lícula cinco veces i sempre lloro, Maria, tu com ho aguantes? Y María, tú vas a decir... Es que a mí me parece suave la película. Claro. Que lo pasé tan mal, claro, claro. que me parece suave. ¿no? A ver, la película me parece que es maravillosa ¿eh? y que creo que tiene un tono... Pero claro, yo veo la peli y, claro, digo, ojalá hubiera estado yo arrastradita así un poquito, ojalá hubiera sido una segunda ola y no cuatro, ojalá... Decir, ojalá, ojalá hubiera durado todo hora y media. ¿no? Entonces, claro, yo ralentizo cada una de las situaciones y digo, es que fue mucho más duro, ¿no? I I no? ¿Sí? ¿Sí? J tuvo, Bayona tuvo el... la delicadeza ¿no? de, de eliminar todo eso que, que, que la vista, el olor, el todo, ¿no? te, lo, te, lo, te revolvía las tripas, ¿no? ver cadáveres y cadáveres ahí. Todo eso Bayona lo, lo quita, pero lo intuyes, ¿no? Pero la situación fue increíble. Fixa't de quina manera tan diferent la Maria, la encara la tragèdia aquella es focalitza en el Lucas, tengo que sobrevivir para Lucas, el Lucas està viu, això no ho hem parlat mai, Maria, però jo crec que ella mentalment estan morts Tomàs, Simón i Quique. Totalmente. pràctica, una dona pràctica que diu, Totalmente. endavant, fixa't l'actitud del marit, el Quique diu, la contrària. meto a mis hijos en un camión no. perquè la Maria i el Lucas Anda, está bien. Y obstruiré. Hoy, María, no sé si estoy aquí que yo voy a hablar. lo hemos hablado, lo hemos hablado, y es como. O sea, a mí lo que me daba fuerzas es tener la sensación de que los otros no estaban pasando por dolor. Y eso me daba fuerza para seguir. Si yo me ponía a imaginar, a imaginar así lejanamente, mi hijo de cinco años, mi hijo de siete, malherido, como estaba yo viendo lo que estaba viendo. no tenía fuerzas para seguir. Entonces, es, yo me enfoco en lo que hay. Y Quique se enfoca en la esperanza. Y eso es lo que a él le da fuerzas para seguir. Y para tomar esas decisiones tan... Esa decisión tan complicada. tan complicada. Sí. María, yo no sé si tú la, la hubieras tomado. Yo no sé si tú hubieras dejado a Tomás y a Simón... Yo sé que cada uno... Porque ese momento de la película creo que todos los padres y madres pensem... Ostras, yo no sé si... No sé qué farían. Son dos criaturas en aquel momento, ¿qué? De cinco y siete años. 7. Yo creo que Mi? Mi, sí. Sí. Sí, .Sí. Mi, todo el mundo en esas situaciones toma la mejor decisión. Sí, sí. Toma la mejor decisión. No, o sea, sí, sí, estic d'acord, eu pregunto sense jutjar el que fa el Quique, sinó preguntar-me jo en el en aquell lloc que hagués fet, no? És el que dius, feu el millor que no? Intentes com com podem sobreviure d'allò i cadascutra el seu camí. Sí, no? Sí, sí, Si penses el que passes és que pienses rapidíssim, rapidíssim. hi ha un moment que hem que tu parles amb amb l'actriu que fa de tu. Sí. Si us allà al menjar de casa i feu una Skype amb els actors... Com és això? Bueno, en el caso de Naomi, ella acababa de terminar una película de una història real, con un personaje real, y creo que fue bastante complicado, y me lo contaron esto. Me dijeron, hosti, Naomi está un poquito... Que entonces yo dije, yo no quiero conocerla, o sea, yo no la quiero molestar, que se olvide. Entonces ahí ya le dijeron oye, que María no te quiere conocer." Y dijo, "Ah, pues yo ahora sí." La no, muy igual. Sí, hay un moment que te diuen, "Parlarás amb nou miwats." Y entonces hay un moment que me dicen, "Oye, pues venga, hablar un ratito, nos meten en una habitación ahí en Alicante, cuando nos conocemos, nos ponen un té y venga va, 10 minutos. 10 minutos y al cabo de 10, 15 minutos tocan la puerta." Y digo, "¿Ya han pasado los 15 minutos?" dices que lleváis tres horas y media." tres El té frío, ¿eh? El té no lo habíamos ni tocado. Sí, sí. Reímos, lloramos, nos abrazamos... Bueno, fue increíble. Hi va haver tanta connexió, Maria, que fins i tot en el rodatge hi ha una escena molt dura que abans la Maria la relatava, que és quan la arrosseguen pel terra i la Naomi Watts es veu que es va com bloquejar, això ho explicava el Jota, es va bloquejar la Naomi Watts i es veu que va dir, traet-me Maria. Gente, lugar, gente, lugar, quiero hablar con María. Cuando me desbloquee ella. Sí. Sí, sí, no. Sí, hubo varias escenas, o también la escena de cuando sale ella y las madres, yo digo las madres, las mujeres de los poblados la están vistiendo y tal. También fue una escena súper complicada. Y entonces iba Jota, hablaba, iba no sé quién, iba el coach y al final dijo yo yo quiero a María, ¿no? Entonces nos abrazamos. Siempre que se bloqueaba yo lo que hacía es abrazarla y abrazarla y abrazarla y en el abrazo transmitir toda la energía y Mm -hmm. I ja està, ja. Ha fet 10 anys de la pel·lícula L'impossible mm -hmm. i avui ens ha acompanyat la Maria Belón. Maria, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, de veritat. Gràcies a vosaltres.